Bilten nouvel pour sa Sanmdi le 23 Novanm, bonswar. Nou konmans nouvel avek gran tit. En zonm 25 an in mor bomaten letan loto ki i ti ladan ti perdi kontrol e tap dan en lateras La Misère. Bann profesyonnel dan sekter lasante i zwenn en dyalog pour vwar meyer fason pour amelyor swen lasante dan lopital e bann fasilite lasante. Labank Santral e Lasosyasyon bann Labank i edik piblik plis lo bann diferan kalite frod, sa ti atraver legzibisyon dan kad Lasemenn Enternasyonal Sansibilizasyon lo Frod. E Kenya, omwen 24 dimoun in mor dan debouli later swivan gro lapli. Nou al lo bann detay sa bilten aprezan. En zonm 25 an ki reste La Misère in mor ozordi bomaten letan loto ki i ti ladan ti perdi kontrol e tap dan en lateras. Sa aksidan ti ariv La Misère dan zanmirant rezidans lafanmir Bonte ek sa basen delo ki trouve lo kote drwat semen an kitan lo oter La Misère pe desann direksyon Grand Anse. Dapre lapolis, sa zonm ti tousel dan sa loto. Lapolis in dir ki zot ti ganny enformen ki ti annan sa aksidan ver 8 er en kar bomaten. Apepre 60 dokter, dantis e profesyonnel lasante sorti dan sekter piblik e prive in partisip dan en dyalog o nivo lo kalite swen lasante dan bann fasilite lasante Sesel. Organizater sa dyalog i dir ki i evidan ki pasyan i oule en pli bon kalite swen lasante e konman bann dirizan dan sekter lasante, zot bezwen diskite e tonm dakor lo bann aksyon priyoriter ki zot bezwen pran pour kapab amelyor kalite swen lasante dan Sesel. En dyalog ki ti fer bomaten kot lotel Eden Bleu. Minister Lasante i annan pour bi amelyor kalite swen ki i donn son bann pasyan dan lopital e osi dan bann klinik spesyalize. Se avek sa bi ki in organiz en dyalog avek bann dokter e profesyonnel lasante pour diskit lo meyer fason pour fer sa. Parmi bann size lo azanda sa dyalog, i konfyans dan bann servis lasante, bann standar e protokol ki bezwen ganny swiv, kominikasyon avek pasyan, sekirite pasyan, kontrol lenfeksyon e mortalite parmi zanfan, parmi lezot. Sa zafer kalite swen lasante i en keksoz enportan, akoz i trouve dan lobzektif 3 pour devlopman soutenab. Donk, i enportan ki tou pei i met lanfaz lo kalite, akoz lobzektif devlopman soutenab, SDGs parey nou dir an Angle, i demande ki non selman nou donn akse popilasyon an antye a swen lasante, me nou osi fer sir ki sa swen lasante i de kalite. Nou isi Sesel, nou'n toultan konpar nou avek bann pei dan larezyon, bann pei Afrik, e nou vwar ki nou fer byen konpare avek sa bann pei, me sa i pa sifizan. Nou bezwen prezan konpar nou avek bann pei pli devlope, pli ris, akoz nou osi nou ganny konsidere, nou ganny klase konmela konman en pei a o reveni, e donk nou bezwen fer sir ki nou sistenm lasante i lo menm nivo ki sistenm lasante bann pei ris, bann pei devlope, e nou pa ankor arive la, nou annan kantite pour fer pour nou ariv a nivo ki zot zot ete. E nou pe fer en refleksyon lo ki mannyer nou pou kapab fer pour nou osi amelyor nou sistenm pour nou ariv sa nivo. Ziska prezan, i annan serten defi ki Minister Lasante pe fer fas avek, ki pa pe permet li donn sa swen lasante lo sa nivo ki i ti ava anvi. Dokter Valentin i dir ki enn bann defi i ki zot napa tou bann striktir neseser an plas pour fer sir ki kalite swen lasante i amelyore. I dir zot bezwen al met sa bann striktir an plas pour sa kapab arive. Serten lezot sa bann defi in ganny prezante dan sa dyalog. Par egzanp, letan i konsern bann tretman maladi. Si nou konpar nou avek bann pei devlope, nou vwar pour dir dan serten endikater, parey nou dir, nou pli ba, nou pli ba ki zot. Par egzanp, la dan sa konferans bomaten, in montre bann keksoz, par egzanp, anpitasyon, savedir koup lipye, eksetera, letan en dimoun i ganny dyabet, nou, nou bokou par deryer zot, bann lezot pei ris. Donk nou bezwen fer en refleksyon lo ki mannyer nou pou fer pour nou amelyor sa. Konmsi ki bann dimoun ki ganny dyabet, zot pa end up avek en lipye koupe. Nou'n osi get bann kestyon, par egzanp, sirvi, ki kantite lannen dimoun i sirviv apre ki in ganny en kanser. Nou vwar pour dir nou osi nou en pe par deryer konpare avek bann pei devlope, donk nou bezwen fer en pe travay, bokou travay, pour fer sir ki sa osi amelyore. Apre osi nou'n get par egzanp bann kontrol lenfeksyon dan lopital e osi dan bann klinik prive, nou'n vwar pour dir i annan bokou gap la, e donk alors nou bezwen fer le neseser pour ki sa bann gaps i fermen. Sete Minis pour Lasante Jean-Paul Adam ki ti ofisyelman ouver sa dyalog. Today is very much about collective responsibility. It is about all of us looking at our work, the work that we do on a daily basis, and asking ourselves the fundamental question, what can we do more that addresses quality of care? Of course, quality of care is also a vast concept. We can say with pride that in Seychelles, we have achieved a high level of quality of care, and in particular in relation to our peers. This has been measured and reported on by numerous international organizations, and most notably WHO, in their report of 2016 on the state of health in Africa, reported that Seychelles had the most performing health sector among all African. Frod, konn li, detekte li e anpes li. Sa i moto Lasemenn Enternasyonal Sansibilizasyon lo Frod. Pour sa lokazyon, Labank Santral, ansanm avek Lasosyasyon bann Bankye, in organiz en legzibisyon kot zot pe edik dimoun lo bann diferan kalite frod ki egziste. Sa ti fer kot Camion Hall ozordi. Lasemenn Enternasyonal Sansibilizasyon Frod i ganny komemore le 17 ziska le 23 Novanm. Sa lannen, tenm i Frod, konn li, detekte li e anpes li. Dimoun ki rod lanmour lo internet i met zot lekor a risk ek bann ki pe manipil zot pour larzan. Sa i parmi bann kalite risk ki labank pe edik dimoun lo la dan sa legzibisyon dan kad Lasemenn Sansibilizasyon lo Frod. Responsab seksyon prevansyon frod e compliance kot Labank Komersyal, Sally Benoit, i dir ki zot ganny en dizenn ka koumsa par mwan e laplipar i bann madanm ki vin viktim. Zot apply sa bann loan, apre zot vann zot lakaz, zot later, zot vann zot bann asset, e tou sa bann larzan zot anvoy pour bann dimoun deor. E byensir, zanmen sa bann relasyon i vin an realite, ler zot rod sa bann dimoun, sa bann dimoun in fini disparet online, e sa bann profile i ganny delete. E menm si nou pe advise nou bann kliyan, zot pe panse pour dir nou pe fer zot ditor, swa nou pa kontan zot dan sa relasyon. Menm i annan ki menm dir nou nou zalou. Fo larzan i en kalite frod. Zofisye responsab pour tou sa ki annan pour fer ek larzan oubyen numismatics an Angle, kot Labank Santral, Ariana Aglaé, ki eksplik bann fason pour idantifye vre e fo larzan. Ler ou kapab annan ou banknote, lo ou coat of arms la, sa holographic patch la, i sipoze war en mouvman dan sa nyaz anler la, i annan en pti mouvman. Si napa sa mouvman, ler ou kapab annan, i mean ti annan en problenm avek ou biye. Lo tou biye i annan sa coat of arms ki sipoze annan sa mouvman. Kliyan ki annan konplent e zot labank respektif pa pe kapab asiste zot, i kapab anvoy zot konplent kot Labank Santral pour en rekour. Analis marse kot Labank Santral, Madanm Rose Larue, i dir ki zot osi asiste kliyan ki'n viktim frod. Par egzanp, bann issue kart, bann dimoun ki petet i al aletranze, zot fer tranzaksyon avek zot bann kart lo bann masin ATM deor, apre zot dekouver pli tar zot larzan in ganny tire dan kont san zot permisyon. So, sa osi nou get ladan. Labank Santral, nou pran konplent, nou regilasyon i donn ou lenstitisyon 21 zour. Si dan 21 zour zot pa pe kapab donn ou en larepons, ouswa ou pa satisfe, prezan ou vin Central Bank. Chairman Lasosyasyon Banker, Philippe Moustache, i dir ki enn bann defi ki zot fer fas avek, se pour konvenk dimoun ki zot pe ganny anbete. Frod i en keksoz ki pou kontinyelman ganny perpetye dan Sesel. E plis frod ki arive, i prensipalman lo internet. Sa ou rezo pli gran kot frod i arive. I arive par inyorans, dimoun pa konn bann danze ki arive ler ou servi internet. E tou sa ki zot vwar lo internet, zot pran li konmkwa i laverite. Pa neseserman laverite. E souvandfwa i annan i ekoute, me i annan pa ekoute la. I annan i go ahead e zot kontinyelman perdi larzan. Sa i malere a. Zot pa ekoute advice ki ganny donnen. Labank Santral, ansanm ek Lasosyasyon Banker, pe demann piblik pour vin pli vizilan lo bann danze ki internet i anmennen. E touzour dan kad sansibilizasyon lo danze ki egziste lo internet, Labank Santral in edik plizyer dimoun dan sekter finansyel atraver en konferans lo Navigating Cybersecurity Risk in the Digital Revolution. Sa i koensid avek komemorasyon 44yenm laniverser Labank Santral ki zot pou selebre mwan prosen. Sa konferans ti fer yer swar kot lotel Savoy. Piblik pe ganny demande pour gard zot password konfidansyel e evite servi free Wi-Fi dan bann landrwa kot zot ale pour fer tranzaksyon finansyel. Sa i parmi bann mezir prevansyon ki kapab protez zot kont bann ataker lo bann sit internet ki swa pe esey vol zot lidantite, lenformasyon personnel e osi larzan. Gouvernman Labank Santral, Caroline Abel, i dir ki i annan korperasyon ek lezot gouverner Labank Santral dan SADC e zot ed kanmarad si i annan okenn keksoz ki arive. Labank Santral i osi annan diferan mezir an plas pour edik piblik e bann lenstitisyon an zeneral. Nou annan en cyber security working group kot i zwenn pour nou diskit parey bann mezir ki Labank Santral in demann tou bann labank komersyal pour met an plas e ki mannyer nou, nou war keksoz a longer ditan, ki bann nouvo mezir ki nou pou met an plas e ki bann egzaminasyon ki nou, Labank Santral, nou pou fer lo bann lenstitisyon pour dir zot pe fer sir, pour dir zot sistenm ki zot annan i rezilyan e ki mannyer zot pe upgrade zot konesans zot bann dimoun ki travay dan sa domenn. So, nou annan en langazman ki tre frekan ki nou annan avek tou bann lenstitisyon ki tonm anba nou parasol pour fer, akoz vi ki nou, nou pe pouse pour servi plis teknolozi dan sistenm finansyel, nou bezwen fer sir pour dir nou lenstitisyon zot pe ogmant zot konesans. Eksper dan risk ki platform nimerik i anmennen e osi sekirite lo internet sorti kot IMF, Dokter Majid Malaika, i dir ki zot pe travay avek Labank Santral pour devlop en bon progranm pour ranforsi sekirite lo internet. Dapre Dokter Malaika, plizyer mezir kapab ganny enplimante pour ranforsi sekirite. In terms of the crime, if you develop the mindset, if you have the security activities in the right phases, you definitely have a higher success rate in terms of building a safe and secure application. Now, there are other measures, other issues that you have to keep in mind, like zero-day vulnerabilities, that you have to keep in mind and take a risk approach dealing with those as well. Antreprenarya i enportan pour sak pei akoz i kontribye ver kreasyon lanplwa, prodwi domestik brit, krwasans ek prodiktivite, pardon, a long term. Sa i dapre mesaz sorti kot Vis Prezidan Vincent Meriton, ki responsab pour devlopman lantreprenarya. I dir ki sa lasemenn pe ganny selebre dan kad en kanpanny global ki selebre sikse bann ki vin avek bann nouvo lide e kree nouvo prodwi apre ki zot in pran risk pour realiz zot rev. I dir ki sa bann dimoun i ganny konsidere konman antreprener akoz zot fer kontribisyon pour sanz sa monn ki nou viv ladan. Konferans Nasyon Ini lo Komers ek Devlopman in inisye kolaborasyon avek Sesel pour etabli en kad pour polisi antreprenarya. I demann bann ki vin antreprener pour annan konfyans pour met zot bann lide an pratik e annan pasyon pour reve e pa dekouraze malgre bann defi. Bann partisipan Team Seychelles 2019 ki ti partisip dan konpetisyon Robot First Global ti resevwar zot sertifika yer apremidi. Se Vis Prezidan Meriton ki ti prezant sa bann etidyan avek zot sertifika partisipasyon. Sa lekip ti osi resevwar en sertifika ekselans pour sekirite. Team Seychelles ti sorti 121enm parmi 189 lezot pei. Zot dan dezyenm pozisyon dan Losean Endyen apre Komor, Madagaskar ti trwazyenm e Moris katriyenm. Sef Egzekitif Lenstiti Nasyonal pour Lasyans, Teknolozi e Inovasyon, Xavier Estico, i dir ki leksperyans ki zot in gannyen dan sa konpetisyon in prepar zot pli byen pour prosen konpetisyon. Pour lemoman, sa robot i avek sa lenstitisyon, me bann etidyan i swete ki zot proze ti ava ganny servi pour kree en vre robot ki a kapab fer sa travay ki i sipoze fer. Parey ou kapab war, nou'n fini build nou robot, fini al konpetisyon tou. Prezan la, parey sa robot in ganny build pour netway lanmer, konnen, pour anmas sa bann boul. Prezan zis nou bezwen scale li up, fer like en pli gro robot pour li deplas anmas boul, anmas salte, netway losean partou lo lans. Ti a bon ganny en sponsor, build en kou, kit nou lans prop. Nou repran nouvel. Mon anvi zwenn mon paran biolozik. Sa i swe Moses Pratt, sa zonm ki ti ganny abandonnen e ganny ranmase 28 an pase Anse Déjeuner. Nou lekip ti zwenn Moses avek son madanm Sarah, ki lo son lune de miel La Digue. I dir ki Sesel i en landrwa ideal pour vin vakans, sirtou pour vin pas lune de miel. Moses i sa pti baba ki ti ganny abandonnen dan en sak plastik 28 an pase Anse Déjeuner. Moses ti answit ganny adopte par en koup Alman. An Zilyet sa lannen, Moses avek Sarah ti marye e zot in deside pour vin pas zot lune de miel isi e anmenmtan profit sa lokazyon pour zwenn avek sa bann dimoun ki ti sov son lavi. Nou lekip ti zwenn zot Anse Source d'Argent avek en fotografer dan en sesyon tir portre. To look for this wonderful island where I come from, to find the roots, to see the beautiful beaches and to eat the fruits. Seychelles is a very beautiful island with very lovely people. They are very heartful, lovely and helpful and friendly. So you think that Seychelles is a good place for honeymooners? Oh, of course, of course. The best place for honeymoon, I think. Yes. Moses i dir ki reaksyon bann dimoun dan kominote in montre ki zot konsernen e i santi ki zot anvi ed li. E li i dir i tre rekonesan anver son paran adoptif. They want to help me to find out what's happened, they're blessing for God that I'm coming here, and they are very, they're feeling with me. Yes, and I think this is a very heartful story for Seychelles, for the Republic, and I wanted to know from the president if this story, is this in time? Well, if there are people or children have getting sent out, or maybe they wanted to kill them, or I don't know about this. Do you know the story when you were younger age or when you were an adult? I know the story when I was younger in age, yes. Who told you? Yes, my parents told me, yes. Your parents told you about it? Yes. And how did you feel? Yes, I was sad. I was sad and I was angry about this. Angry about my mom, that she did this. But yeah, at the time we got our children, I was very thankful for this. I have got a great chance to go to Germany, to have great parents. They helped me to grow up, and yes, I'm very thankful about it. Sa zonm 28 an ki li osi in vin paran, i dir ki pa'n zanmen ganny sans pour konn son vre paran, me si lokazyon i vini, i ti a kontan. Did you try at any time to find out who was your true biological mother? No. Have you heard anything about it? No, I don't know. I don't know. Do you wanna hear about it? It's very hard. It's a hard story. It makes me sad when I'm thinking about this. Yeah, but if you have the chance to, for example, to meet your biological mother, will you be able to face her? Yes. Yeah, I think so, yes. What would you tell her? Yes. I don't know what I tell her. I don't know what I have to tell. An tou, Moses avek son madanm pou pas 16 zour dan pei, e i dir ki son vakans in enn ki inoubliyab e i pou retourn ankor. In dekouver plizyer lans lo Praslin parey Anse Georgette, Anse Lazio, e la prezan in ariv La Digue e i dir ki i tre enpresyonnen. I'm very proud to be here, to be Seychellois. Nou swet Moses avek Sarah meyer ve a lokazyon zot lune de miel. E nou osi swet zot en bon vakans. Seremoni prezantasyon pri Arts Awards 2019 in fek terminen kot Sant Konferans Enternasyonal. 19 personnaz in ganny rekonpanse pour zot travay. Parmi bann pri ti annan pri ziri ki konpri pri pour Lifetime Achievement pour zonm ek fanm. Sa in al pour Madanm Marie-Madeleine Matombe e Msye Egbert Marday. I annan osi pri onorer lokal e enternasyonal. Pri onorer enternasyonal in al pour Daniel Delort, santer morisyen, e lokal in al pour Marcel Rosalie. Artis ki'n rakle de pri sa lannen i Patrick Victor pour meyer artis dan lanmizik, osi byen ki pour prodiksyon lanmizik. Ti osi annan pri dan kategori tradisyonnel, ladans, lapoezi, lar vizyel, parmi lezot. Sa prezantasyon Arts Awards 2019 pou repase lo SBC 2 demen 4 er apremidi. E avek sa nouvel, nou ariv ver lafen bilten. Nou repas lo gran tit. En zonm 25 an in mor bomaten letan loto ki i ti ladan ti perdi kontrol e tap dan en lateras La Misère. Bann profesyonnel dan sekter lasante i zwenn dan en dyalog pour vwar meyer fason pour amelyor swen lasante dan lopital e bann fasilite lasante. Labank Santral e Lasosyasyon bann Labank i edik piblik plis lo bann diferan kalite frod, sa ti atraver en legzibisyon dan kad Lasemenn Enternasyonal Sansibilizasyon lo Frod. E Kenya, omwen 24 dimoun in mor apre en debouli later swivan gro lapli. Vwala, nou'n ariv a lafen sa bilten avek gran tit. Mersi pour swiv.